У Мінскай вобласці працягваецца акцыя «Зялёны спорт». Усё лета ў Салігорску праходзяць спартыўныя актыўнасці, куды запрашаюць усіх жадаючых. Ужо прайшлі адкрытыя заняткі па ёзе, скайджампінгу, шахматах і шашках. На гэтым тыдні салігарчан запрашалі і на трэніроўкі па АФП. За ўмоў надвор'я мерапрыемства перанеслі ў спартыўную залу. У цэлым жа трэніроўкі традыцыйна праходзяць на свежым паветры. Тренировки по ОФП первоначально, они нужны для развития общих физических качеств, таких как гибкость, ловкость, координация, быстрота, скорость и тому подобное. Потому что это база любого спорта. И именно из ОФП выходит и специализации, такие как футбол, теннисисты, легкая атлетика, хоккей и все остальное. Варта адзначыць, што трэнеры па агульнафізічнай падрыхтоўцы ёсць у многіх спартыўных камандах: футбольных, валейбольных, баскетбольных, хакейных, таму што АФП гэта важна. Это основа и база любого спорта. Развивает как и любые качества, такие как, я уже говорил, скорость, быстрота, выносливость, координация, ловкость. Это очень главный показатель именно в спорте, потому что без него мы не сможем бегать ни быстро, ни выносливо, ни далеко, ни выполнять какие-то тяжелые элементы, потому что наше тело, оно не будет придавать нужное количество усилий. Потому что, допустим, как в хоккее нужны старты быстрые, их можно развить через ускорение, через базовые такие вот элементы. Усе мерапрыемствы праводзяцца з удзелам прафесійных інструктараў, якія знаёмяць удзельнікаў з асновамі трэніровак. Падчас занятку расказваюць, як правільна выконваць практыкаванні. У цэлым да канца лета запланавана 11 спартыўных мерапрыемстваў, включаючы лёгкую атлетыку, баскетбол і фітнес. Так што сачыце за навінамі на нашым сайце і ў сацыяльных сетках.